Meni adım Bilâl, babamnıñ adı İlyas, anam adı Zılıha. Ana bizler şu Qarasuvda yaşay edik, qartbalarım, dedelerim Qarasuvlı, ana taraftan da, baba taraftan da. Qarasuvbazarda bu ulitsa Starıy Aptekarskiy ulitsası edi cenkten ögüne. Mına bu ulitsanıñ da numerası, bizim azbarnıñ numerası 24 edi. Bu qartbabamnıñ qavesi olğan. Bu qartbabamnıñ ambarları eken. Qartbabam bay adam eken, biñge yaqın qoyu bar eken, bir yedi-sekiz dene sığırı bar eken. Magazinleri bar eken, eki dene ovoşnoy. Bu ambarlarda işte şu ovuş tuta eken de. Qartbabam raskulachit eteler. Men işte bu evde doğdım 34-nci senesi, yanvar 24-te. Qorantamızda üç bala edik. Men büyük edim, menden soñ Celâl degen bar edi, 35-nci senesi o, qız qardaşım, 37-niñ balası edi. Bu evden 49-ncı senesi sürgün ettiler. Babam şu Aytqanday, magazinde çalışa eken, malleniñ magazininde, kiçkene magazinçikte. Babam işte merametli adam eken de, bir qonşuları kele, İlyas ağay, aylığım alğance bir parça bir şeyler berseñ borcqa, dey. Soñ babam onı bere, çernovikke yaza eken. Barıp çaqa babam. Bu, dey, ükümetniñ malın özüniñkilerine borcqa bere, dey. Babamnı alıp keteler, koroçe, qapamağa. Sud etkenler soñ olarnı, babama beş yıl bergenler. Ana bularnı vagonlarğa yüklep yibereler. Dalniy Vostok. O 37. Anam çalışa edi, bu artel arqadaş degen arqadaşı bar edi, onda mebel yapa ediler. Onda çalışa edi, kak uborşitsa, ubirat ete edi soñ, işten soñ. Men de barıp yardım ete edim, bala olsam da. Yedi yaşında bala edim o maalde. Birinci klassqa bardıq oqumağa, i cenk başladı. Nemseler de bombaladı, özümizniñkiler de bombaladı nemseler alğan soñ. Ana şu pod bombeşka yata edik. Samolöt kele yüksekten vıñ-vıñ etip, bombasını taşlay, bizler krovatnıñ dibine kirip yata edik, saqlana edik. Bomba tüşkendey olsa, pencereniñ camları, mamları tiymesin dep, krovat dibine kirip yatqıza edi anamalar. Sürgünlik aqşamı saba keldiler eki soldat, bir ofitser qatlarında, vot pyatnadtsat minut srok, davay sobiraytes, v obşem, veselat budet vas dedi. Olarnıñ içinde bir denesi, soldatnıñ bir denesi Azerbaycan eken. Endi bizlerniñ şeylerimizni elimizni taşıymız, o da yardım ete taşımağa, ağlay başqış. Yaş bala o da, olsa yigirmi, 22 yaşındadır. Bir yarım çuval qadar müsür bar edi, müsür aldıq. Andan urbaları bar edi anam, anam yahşı kiygen urbaları bar edi, ciyizleri evelden qalğan, olarnı aldıq. İşte Qurannı aldı anam, maşinağa oturtıp Aqmescitke alıp ketip, işte poyezdğa oturttılar. Yigirmi qaç kün, 22 künmi bir şey Özbekistanğa çekişti poyezd. Yolda hastalıq bir yaqtan, adamlar bitledi. Andan yolda ölgenler ola, taşlap-taşlap kettiler, kömmege çaresi yoq. Bizler tüştik şu Kakannıñ qatına, Gorskiy degen yerge tüştik. Yani arabalar keldi, balaban arabalar, olarnıñ üstüne yüklep alıp kettiler. Köyde soñ anamalar pamuqqa çıqa edi. Unnı, öyle şeyler bere ediler. Ayda bir kere, bilmeyim yani qaç kilodan bere ediler, aqılımda yoq. Şu. Bulamıq-mulamıq pişire edi anam ondan. Bulamıq dep işte bir suvnıñ içine teren un qata böyle, yağı-mağı yoq. Ana şundan yavaş-yavaş şundan keçine edik. Un alsaq, bide, bide pişire edi böyle, hamır basıp peçkanıñ üstünde. Bir üzbek evlerinde birer gosçik evçik edi, şu evçiklerde yaşay edik. Bir maalde soñ başladı sıtma tutmağa, malâriya. Qaltıraysıñ, şatır, şatır tişleriñ bir-birine tiymey. Ana soñ yarım saatım, bir saatım qaltırata, soñ temperatura tete. O maalde Alla bile, temperatura qırqqa çıqam, qırqtan ziyade olam. Essiz coyulıp qala edik kimerde. Dizenteriyağa oğradıq ondan soñ, dizenteriya. Ana Pamuqtan kelgen suvdan, arıqtan, ondan içe edik de. Başqa suv yoq. Qardaşım Celâl hastalandı, onı Kokandğa alıp kettiler bolnitsağa. O bolnitsada da öldi. Onı mezarınıñ da qayerde olğanını da bilmeymiz. 47-de keldi babam, bizni qıdırıp taptı. 48-de bir beş-altı ay yaşadı onda babam, soñ o yerini begenmedi, meni alıp gitti nege, Şahrizapqa. Anam olar soñ, biz qız qardaşımman ekevi onda ağasınıñ qatında qalğan ediler. Eki yıldan soñ olar keldi, 49-da anda. Ana Şahrizaptan da bu yaqqa soñ köçtik de. 34 yıl onda yaşadıq. Men de babamman çalışa edim stroykada. Soñ men dedim, endi bir on sekiz, on doquz yaşlarında edim. Men dedim, bir zenaat ögrenmesem olmaz, babay dedim, bu olmaydı. Kuznetsniñ qatında molotovoyız, böyle kuvaldaman ura edik. Yani o masterniñ qatında çalıştım eki yıl qadar. Soñ master etip çıqardılar meni, kuznets olıp çalıştım. 55-nci senesi üylendik, 56-ncı yılında sentâbrde doğdı büyük oğlum. 58-de ekinci oğlum doğdı, yanvarda. 62-de büyük qızım doğdı, on beşinci mayısta. Mına bu kiçkene qızım Elmira 73-nci senesi doğdı. Qırımnı da aqlımızdan çıqarmay edik, ebet. Endi er yıl otpusk alsaq, Qırımğa kele edik. 78-de köçtik. O malle qıyın edi mında. Aman kelip çıqıp köterip ata ediler, çıqara ediler, vısıl ete ediler bir daa. Er kes tarafta edi, özüniñ doğğan yerine yerleşmege, qayır olsa olsun. O yerge alışqan o evelden. Onıñ içün Qarasuvğa nettik de, özümizniñ doğğan yerge yerleşmeynen yolun qıdırdıq. Qısmet bizge tüşti, bunda qaldıq. Amma çoq adamlarnı vıslıt ettiler. Ana biz bunda keldik, bu evni gece kelip aldı apayım. Yani işte kelip eki kün bir Uçastkovoy militsiya kele, pasportnıy stoldan kele, gorsovetten keleler. Davay, uezjay, propiska ne будет, vot tri dnâ srok, budem vıselat vas, esli ne uedete, dey. Srok berip kete. Qapını evraqnı beklep otura edik, açmay. Üç yıl endi keçe edi. Soñ yazdılar. Propisat ettiler, 81-nci senesi. O maalgece balalarnı mektepke alğanları yoq. Soñ aldılar. Çalışmağa bermeyler, çalışmağa yer yoq. Ketip, Geniçeskiyge, o yaqlarğa ketip, dogovorman çalışa edik. Eki oğlannı ala edim yanıma, endi olar endi vzroslıy edi. O yaqta dogovorman barıp çalışıp, işte o böyle etip, bu yaqqa semyağa para yibere edik. Halqnı çoq qıynadılar. Bu Vetan içün az adam ölmedi. Çoq adam türmelerde de Vetanı, Vetan dep ölip kitti. Vetan degen şey bir dene, eki dene yoq. Anañı nasıl sevseñ, Vetanıñnı da öyle seveceksiñ.